Wẽnd pa sakd ning fo to yãnde. Ballig. Mohamadu fo tõngda rogem. Mohamadu fo ye nimbãan zoata. Mohamadu fo pa zãmbd ned ye. Ayi. Mohamad fo pa tar sũ-kẽelem sẽn tõe n yiis ned nintãm ye. Allahu akbar. Zʋg kãensã sẽn pid ne doo ned nengẽ, Wẽnd pa ningd soaba yãnde. Allahu Mohamadu akbar. Noog b sũuri la yiki tɩ mam tara m ma-biigã yembre sẽn yaa yahud more, yaa dĩinã mita. Nabi la Musa nam sẽn wa ne sor ninga, t'a Isa nam b wa ne sor ninga, nin-kẽem kãngã me yaa rɩ fãa. Allahu Yik akbar. Tɩ d kẽng nin-kẽem kãngã nengẽ. Nabiya Mohamad yiki t'a ne Khadija tʋ taaba tɩ b kẽng nin-kẽemã nengẽ, t'a Khadija ne Mohamad tʋg n yãk yella n togs nin-kẽemã, yahud nin-kẽemã. La nin-kẽemã yɛɛl yaa bũmb ning sẽn paam fooma Mohamad kugrã bokẽ wã, Allahu akbar. Yaa bũn-kãngã n da paam Nabilaye Musa sẽn sig fo neng n kugrã bokẽ wã, yaa yẽnda soaba n da sigda Nabilaye Isa nengẽ. Allahu. Yaa malɛka Jibril la wã. La Mohamad, Wẽnd sã n da kõon na maam yõ woko n kõ maam laafɩ n tãag daa ning n daar mak rãmbã sẽn na n dig f tɩ f yi mak tẽngã pʋgẽ wã, wallahi, mam tũud fam n tɩ tũ taab n kẽng f sẽn na n kẽng wã. Atsgi. La nabiyaam lebg n sok nin-kẽemã n gese: Awa mukhrijiyun ana, bɩ na n yiis mam tẽngã pʋgẽ me fãa? Bat rɩ tɩ nabiyaam Mohamad pa mi tɩ hijrã wat ye. La yahud modr deng n yẽeme t'a Mohamad t'a na n yɩɩ Makka, t'a lebg n yɛɛla Mohamad ne Khadija: Yã wã pa yel kẽengdɛ, bãngẽ malɛk ning sẽn da sigda Musa nengã yɛla sẽn siga. La malɛkãngã pa sig ned baa yembr nengẽ a sẽn bog tẽng ninga t'a bɩ beene n kell n kae tẽn-kãngã, nabiyaam kãngã soaba pa zĩndi. Allahu akbar. Wa Mohamadu b na n yiis fo Makka. La nin-kẽemã sẽn da yãbda ya bõe? F yiisga daare sã n mik tɩ mam tara laafɩ n ket ne yõorɛ, mam na pʋg fo wa Mohamad tɩ d kẽng f sẽn na n kẽng wã. Allahu akbar. Lislaam da lislaangã la wãnda y nugẽ nin-kẽemã yẽda rɩka alkaooli t'a sã n da paam ne Mohamad a na sõnge. La fo yẽ paama lame dɛ, fo paama lame. A sũnd nan be f nengẽ. Wallahi. A sẽn wa ne sagl sõng ninsã be f nengẽ. La fo gãda rɩlla wãn tɩ mosã. Allahu akbar. Wẽnna baasd neere. Amin. Wẽnna kod sugri. Amin. Nabiyaa Mohamad wa zĩame tɩ sahaabsã sõsda la yembre yel neda yembre n misg arzẽn pag bɩ dũni ka tao t'a nan pa ki pag sẽn be arzẽnã pʋgẽ n dugda t'a nan be dũni ka n pa ki n wilg f bɩ la rao yaa t'a wilgma. Allahu akbar. La a yet tɩ f ne pʋg sablg ning sẽn kẽnda, pʋg sablg ning sẽn kẽnda a wa yaa Mohamad nengẽ n taa n yeel nabiyaa Mohamad: Mohamado, kɩs n kĩir n tar maam, kɩs n kĩirã sã n yik ma n lʋtame n sobgde Allahu akbar. Tɩ m dat tɩ f bõos Wẽnde tɩ Wẽnnaam sik m kɩs n kĩirã la a basma tɩ mam n paam laafɩ wa n pʋg taaba. La nabiyaa Mohamad yeel pagã: fo sã n datame na kos Wẽnnaam mos-mosã, kɩs n kĩirã sẽn da yikd f tɩ f lot wã, kɩs n kĩirã na n sigame n bas fo. Allahu akbar. La kelgde paga, fo sã n le ratame bas f meng nin kɩs n kĩirã t'a bãagã be ne fo tɩ fo namsd dũnika la na yɩ garanti f sẽn maan kaarem daa ning fãa f na n kẽ arzẽne. Allahu akbar. La f sã n datame tɩ m ningda doos tɩ bãagã sigi, la f sã n le rata bas f meng ne bãagã tɩ kɩs n kĩirã be ne f tɩ f lotẽ tɩ f sã n ki f na kẽ arzẽne. Sadaqo. La pagã yeel nabiyaa Mohamad n na maan sugri ra tɩ p bãagã yaa sɩɩ. Allahu akbar. Arzẽna la m data tɩ pagã looge yẽ lebg wa nabiyaa Mohamad nengẽ: a Mohamad, kɩs n kĩirã sã n yikme tɩ m lʋɩ, m tẽbdame tɩ m fũta lags n basdm yãnda yĩnga n bõos tɩ f kos f soaba Wẽnde tɩ m sã n lʋɩ m sẽn tẽb to-to ning fãa bɩ m yãnda ra yĩnge. Wallahi. La nabiyaamã yaa tɩ m kos Wẽnde fo sẽn lʋɩ n tẽb to-to ning fãa baa f tẽbame tɩ f na wa tõse fo yãnda pa yɩ tɩ yĩng yase. Aski. Nabiyaam nengã la do-kãnga tɩ pagã lebg n looge arzẽn pʋg kãngã la f sẽn da sẽn kẽnd sablg woto. Allahu akbar. Sadaqo. Rẽ la m yeele Wẽnd arzẽna, Wẽnd arzẽna. Pʋg koɛɛg pa kẽed arzẽn ye. Aye. Pʋg koɛɛga a pa kẽed arzẽn ye. Naam. Sawdogo. B sã n na n gomd fɩ gom sõma. Wẽnna baasd neere. Amin. M yaa pʋg koɛɛga. Pʋg koɛɛga yaa pag voeema yẽ sẽn data tɛk yɛn yẽnd menga la a sɩdã sayam. Sigey. Yẽ pʋg koɛɛga. Wallahi. Baa sã n mik t'a zug woglmã tãagã saasã. Naam. Wall maa yaa woko wa pot raooga. Naam. Yẽla pʋg koɛɛga. Vanaga sawdogo. Sẽn kẽed arzẽna yaa pʋg wogda. Allahu akbar. Pʋg wok yaa Allah a nonga a meng biiga, a nonga a pʋg to biiga, Naam. a nonga yagsa kɔmba. Sɩda ned sã n wa a rɛɛgda lame Allahu n waooge. Yẽla pʋg woko. A bahru. Sẽn yaa ned ning fãa yẽ nimbãan-zoata a tʋmda a tʋʋmda n bĩngda kɔmbã. Naam. Ad n biisa la a maan neere n bĩngda kɔmbã. Allahu akbar. Yẽla pʋg woko. Wallahi. Rabbi wẽnna kɩt tɩ d manam ba yɩ pʋg wogda. Amin. Wẽnna baasd neere. Amin. Salli ala rasul. Wa sallim. Nam a tãab n soaba. Naam. المرأة التي تملك نفسها عن الزنا. Yaa pag ning sẽn tõe a menga n yi yoodem. Naam. Pag ninga sẽn tõe a menga Naam. n yi yoodem. Allahu akbar. Zʋga tãab ninga tɩ bãmba yaa waaziba. Naam. Pagã wa pag sẽn dɩk zʋg kãensã wẽnd yolsga a paamda dũnika Naam. ne laasre. Sikabe sawdogo. Yella tãab soabã Naam. yaa pag ning sẽn tõe n yõk a menga n yi yoodem. Sigey. A Naam. Wẽnna kod yam sõngo. Amin. Wẽnna baasd neere. Amin. Mi yɛɛl fo woto t'a Fatimatu bint Utba a wa ya nabiya Mohamad nengẽ. Naam. Wẽnnaam pʋʋs la tilgd bɩ a yĩnga. A nem pagb wɩsgo Naam. Tɩ b na n wa rɩk lislaamda alkaoola yooba kẽ lislaamda pʋga. Naam. Tɩ nabiya Mohamad yeele yeele tɩ pa na maan lagm n taar ne wẽnde. Naam. Tɩ pagba yeele ya tɩ pa na n zoe. Naam. Tɩ pagba yeele Allahu akbar. Ya tɩ pa na maan zãmb nus tẽngre. Naam. Y nao tẽngre. Tɩ pagba yeele. Naam. Yeele tɩ pa na n yõ wã zĩigẽ. Fatimatu bint Utba Naam. A yeelame n tẽ pa yet rille. Allahu akbar. Ay ra yo. Naam. N pa yet tẽ soaba la nabiya Mohamad yeel pagã. Naam. Rao woo rao sẽn kẽ lislaangã pʋga. Naam. Pag woo pag sẽn kẽ lislaangã pʋga. Yaa alkaool kãensã b yooba la a rɩkda. Naam. N yaoog n kẽ lislaangã pʋga. Naam. La pa la ilaha illallah yen yen ye. Allahu akbar. A bahru. Paga Naam. yeto pa na n yo ye. La paga yete pa yete. Naam. Mohamad fo sã n yet tõnd ra yo. Naam. Pa yãmb lislaangã dĩinã. Pa yãmb alqur'ana. Naam. N wãn n paga ra yo dɛ. Tõnd sẽn da sɩng n bãng hakɩɩka burkin pɔk menga pa yoode. Sigey a takbir. Allahu akbar. Sawdogo. Burkin pɔk sẽn me a menga n zot yãnde. Naam. A pa yoode. Wallahi. La d maa Aisa zĩnd kɩrenga Naam. N yeel pagã aqirri ayyatuha almar'a fa wallahi ma baya'ana illa ala haza. Ballig sawdogo. A Fatima sak n dɩk alkaoola yoob kãngã. Naam. Yetɩ f pa na n yo ye. Baa f pa yoode. Naam. Rɩk alkaoola n yeel f noore. Naam. Nabiyaa Mohamad taoor ka tɩ Wẽnnaam yɩ kaseti. Allahu akbar. Tõnda Aisa ne yaa Sayidna Abubakar n dog tõnda. Naam. Tɩ nabiyaa Mohamad fur tõnda. Tõnd pa kell islam kãngã pʋgẽ ne la ilaha illallah simple. Allahu akbar. Ne f yʋʋr toeeng yen ye. Ne ashhadu an la ilaha illallah simple yen ye. Naam. Abada rɩllame tɩ yaa ne bai'atul islamiya wã. Naam. Paga rɩkɛ. Tɩ pagã yaa wã yeele. Naam. T'a pa na n yoe. Allahu akbar. Rɩlmã sẽn da yel solemde. Naam. Nin-kẽemb kẽere la pʋgã yãs kẽer me yeelame. Tɩ lislaamda kõoma a alkaoola yoobã. Naam. Pa na maan lagm n taar ne wẽnda. Pa na n zu. Naam. Pa na n yo ye. Pa na n kom kɔmba. Naam. Pa na maan zãmb nus tẽngre. Nao tẽngre. Naam. Nin-bɩa tame tɩ zʋg kãensã fãa gill kɛpɩ. Ra sɩng n bɛɛ ne yẽnda. Naam. Ra sɩng n bɛɛ ne. Naam. La neb nins sẽn dɩk b alkaool kãngã nabiyaa Mohamad nengẽ wã. Neb nins sẽn dɩk b alkaool kãngã Sayidna Abubakar nengẽ. Naam. A Sayidna Usman nengẽ. Naam. Khalid bn Walid namba nengẽ wã. Naam. B fãa gill kɛpɩ. Neb be b pʋgẽ sẽn waoogɛ. Naam. B pa mi yoodem sẽn yaa soaba. Wallahi. B pa mi lagm n taar sẽn yaa soaba. Naam. La b rɩk alkaool kãngã kom sẽn yaa Wẽnd n yet tɩ b maana yĩnga. Allahu akbar. Allahu akbar. Sawdogo. Neb tõe yeelame. Naam. Tɩ lislaamda bay ao sẽn togsda. Yẽ sɩng n pa maan lagm n taare. Naam. Sɩng n pa zuuda. Fo sẽn sɩng n pa zuuda la fo maan lagm n taara yaa rɩ bal la Wẽnnaam dat tɩ f maane. Fo magdame tɩ d maa Aɩsa a ra yɩ zug wẽng soabba. Maa Aɩsa ra pa yɩ zug wẽng soab ye. D maa Khadija rɩka alkaool kãnga, maa Khadija ra pa yɩ zug wẽng soab ye. La sẽn yaa Wẽnnaam yet tɩ d maana m tagsdame tɩ baa mikame tɩ yaa goble wẽn dig tẽngã tɩ d na n tũ Wẽnnaam la d na n tũ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma la d tũ alqur'ana sẽn wa ne bũmb ninga. Goble wã sã n dig tẽngã tɩ d lags alqur'ana n wa yã tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ rɩk y goble wã n dogl tabl zugu. Bõe n gɩdg tõnd tɩ d pa na n dɩk goble wã n dogl tabl zugu? Rɩla Wẽnd dal rat n kɩɩs kae. Saoodgo. Sã n pa rat n kɩɩs Wẽnde, Wẽnd sã n yet tɩ d maan bũmbu, d sã n yaa hakɩɩk tɩ Wẽnnaam saglame tɩ d maane, ra ges gobga la ges rɩtgdɛ, maneg tʋʋmdã, tʋm tʋʋmdã la f bas yaoodã fãa gil kɛpɩ ne Wẽnde. Wẽnna baasd neere. Amin. Wẽnna kod yam sõngo. Amin. Salli ala rasul. Wa sallim. Naam, a naas n soaba. Naam. المرأة التي تحفظ على بيت زوجها وجميع ما يملك. Yaa pag ninga sẽn n gũusde a sɩda zaka. Allahu akbar. La a gũusda sɩda sẽn so fãa gil kɛpɩ. Gũusda sɩda roogo. D pa na n kẽ beene wɩsgo. Bala d manamba sẽn waoogẽ b mia rɩlla. Allahu akbar. Ning roog pʋgẽ yaa b sã n kẽ. Depuis waoodã bas-basã wã n kat poussière, fo na mik rɩlla fũtã kẽer zugu. Allahu akbar. La sẽn bãng b yella võor n na n wʋsb sɩdbã roodã. Beoog sẽn vẽ fãa bãmb modgdame tɩ roodã ruuda. Saoodgo. Ruud roogã sõma. Tɩ fo gũusb sɩda roogã, piis roogã sõma. Wallahi. Maneg n du bao yũ gũusd yũ noodã n ninge. Allahu akbar. Tɩ yaa fõe tɩɩda manegdame n dɩkd n klaasde tɩ yoog fãa ne zĩiga. Allahu akbar. Kelgde sagb laag zĩiga yẽ pa mat la wa zugda. Ay saoodgo. Sag rok pa rɩgend mat la zugda n dɩ sagb fut y rãmbã zugu n kell n basa beene yẽ pa pʋg-sõng tʋʋmdɛ. Allahu akbar. Ra bɩ tɩ n kõmba baoola futã yẽ ne zĩ pa li wa zugdɛ. Allahu akbar. Ʋk yẽ namba f zĩiga. Wẽnna baasd neere. Amin. Salli ala rasul. Wa sallim. Rɩl pagã sõmba me n gũusa sɩda roogo. La a gũusa sɩda sẽn so bũmb ning fãa gil kɛpɩ. Yaa nii la a tar bɩ, bʋʋs la a tar bɩ, piis la a tar bɩ. Sã n mikame n ta ka yambe, madam fo na n ges tɩ rũmsã yũ koom la b mob yamdo. Allahu akbar. N pa yetɩ f peb n kẽng ne weoogẽ wã dɛ, la kõm ning sẽn be zakẽ wã fo na n wil kõmba yũnug y rũmsã. Y bao yamd n kõ rũmsã bɩ, fo na n modgame yals ne yel-kãngã. Tɩ ra wa yaa sẽn yitẽ wã n wa mik tɩ zaka yẽ sẽn da be woto-woto. La a ra kabẽ wã fãa gil kɛp yaa wa yẽnda sẽn bɩ ba. Wallahi. Saoodgo. Pʋg-sõng zug la wãnda. Sẽkame. A pẽnegda paga ne arzẽna n pẽneg paga ne Wẽnnaam yolsga. Akbar. Naam. الخامس. A nuu soaba. المرأة التي تسر زوجها وتفرغ له بمقابلته. Yaa paga ninga sẽn noogda sũur ne a sɩdã la a kɩdemdẽ t'a sɩdã sã n wa watẽ. Allahu akbar. Sã n wʋm fa raamdɛ baa mik tɩ ra pa tar neoorɛ a wudgdame yɩ pʋrs t'a bak zaka noorɛ n dee wee fãa maneg n taa n bao zĩig n kale. Saoodgo. Bɔt namb ning sẽn be ra wã ne karsẽ wã t'a yãk bɔt namba n bao zĩig n digle la a wobs tapɛt nambã n wa rigla nengẽ. Paga ning sẽn noogda sɩd sũuri la a noog la a kɩdemdẽ wakat ning tɩ sɩda sã n wat. Allahu akbar. Ya wãnda togsa to dɛ f sã n mamd f sã n kẽng zak wã la f na n paam laafɩ t'a mik paga ninga tɩ pa kẽed kãnde sãam f essence zaalem na n yelbg n yɩɩm bala. Allahu akbar. Vitesse baa na yɩ mangẽ tɩɩsa tẽngre f m na n tʋgãande. Allahu akbar. Tɩ f tʋgãand beene tɩ zõosã wã f noorã pa gũusi f rɩk bãas n dogl f beene Saoodgo. tɩ f yik n wa kẽ. Allahu akbar. Na wʋm fo paga ning sẽn maana ninga kãs-kãs tɩ f mak n kong n yɩɩ zoeã na wʋm yẽndame. Allahu akbar. Wẽnna baasd neere. Amin. Naam. السادس. A yoob n soaba. المرأة التي تنفذ أوامر زوجها إذا أرسلها. Yaa pag ning sẽn pidsda sɩda alkaool namba tɩ sɩda sã n tʋma t'a maan bũmbu. Allahu akbar. Sã n yaa t'a maan bũmbu, sã n mikame tɩ yaa tʋʋmd sẽn tʋmd beoog sẽn vẽ fãa a sẽn yɛɛla vugr t'a maana beoog sẽn vẽ fãa pagã tẽra bũn-kãngã n maand rɩlla. Allahu akbar. La wʋyo nimb pa tõore dɛ fo sã n yɛɛla rũndã t'a maan wã beoogo rɩll f leb n yɛɛlɛ ra yɩta rɩll f leb n yɛɛlɛ. Pagb nins sẽn pẽne Wẽnnaam yolsgã zʋg pa woto ye. Pag ning sẽn pidsda sɩda tolsem la a pidsda sɩda alkaoor namba tɩ sɩda sã n tʋme pʋg-kãngã n pẽ ne Wẽnnaam yolsga ne Wẽnnaam arzẽna. Allahu akbar. Saoodgo. السابع. A yopoe soaba. المرأة التي تطلب العفو من زوجها بعد الخلاف. Yaa pag ninga sẽn na n baooda sɩda yarda tɩ yõsg n taar sã n wa kẽb ne taab sʋk. Allahu akbar. Pa yaa sẽn baood tɩ wãnda yẽ maame yaa tara bʋʋg. Wã yaa yẽ wẽgdo kẽ ka yɩ ka tɩ ra wa nuk noore tɩ fo b nuk f noore. Wakat kãngã wata ne yõsg n taar wisg zakã pʋga. Saoodgo. Pagb nins sẽn pẽ ne Wẽnnaam yolsgã n pẽ ne Wẽnnaam arzẽna tɩ yaa pag ninga sẽn na n kõta sɩda yaafa tɩ yõsg n taar sã n wa kẽb ne taab sʋka. Wẽnd pa yẽta alqur'ana pʋgẽ tɩ kɩ inna kaidahunna azimun tɩ b dabra a ya bedre. Ballig. B dabra ya bedre. Allahu akbar. Wallahi. A sã n dat tɩ zabra sa a tõeme n ta sa. La a sã n dat tɩ zabra wame baa f pa rat zabra dilla wa ne zabra. Sɩda. Allahu akbar. A fo pa yɛlem tɩ f soogda ko-tool la kii koom n kʋma ko-tool bɩ ko-maasga tɩ f yet ko-tool le t'a rɩk rʋka n dogl bugmã zugu walma gaazã zugu n wɩnga basa wa sẽn na n yobg nooga n kiiga n taa n dɩg t'a wusdi. Allahu akbar. Sã n taa yãk n lobe pa kẽngd dɛ. Ayi. Tɩ f yik yɩ pʋrs. A fãnta ya bala f maan woto tɩ f yaa ko-tool n kõ f na n yaa n kʋmam la yaa tɩ m maabo tɩ m ma puli t'a tʋg n yã ko-maasgã n wa taa n pule t'a lebg maasg yaood tɩ Saoodgo. f kẽ tɩ f na n so leb n ya maasga. Fãnta yaa noona woto n yet tɩ f pul koom la f leb n pul tɩ lebg maasg woto la f yet tɩ m yaa n maan wãna. Saoodgo. M na n yaa n maana wãna yã ko-tool tɩ f yet tɩ ya toolle n pulme tɩ f yet tɩ ya maasg m na n yaa n maana wãna. Allahu akbar. Fo sã n yaoog n pa loog n sof ko-maasgã woto nebã na n kelg yame. Et puis a tara bʋʋm me dɛ. Wallahi. Kɩɩga ko-tool la n kõ tɩ f yet tɩ f pa tõe tɩ b lebg n pul la f yet tɩ ya maasga fo mengã lebg munafik zakã Sige. Yẽ wa ne rɩ. Inna kaidahunna azimun. Wallahi. Rabra sã n ya bedre da rɩk y rabra fãa gill kɛpɛ tɩ y rab wẽngdɛ y tõe n dɩka rab sõngme maneg zagsã. Allahu akbar. N ba me n kõ fa Firaun ne a pagã a Firauna ne a pagã Asiya. Firaun pa rat wẽnde a Firaun yeele ana rabbukum al a'la maam la y sob n zekdga yẽ n maand sob n nambã n robsã n kõt tɩ tẽnsã tɩ b tugd n tũudẽ tɩ yẽ na Firaun mengã la sob n kẽenga. Firaun kãngã ne a pag Asiya a Asiya tɩ yaa mumin pɔk Wallahi. Nong wẽnde kũud wẽnde. Allahu akbar. A Firaun yaoog n pa rat wẽnd la pagã yaoog n miname t'a Firaun pa rat wẽnd ye. Rabmã la a na n dɩk tɩ neb nins sẽn tũuda Firauna kaoog n bao zĩiga pagã n na n dɩk rab sõng ninga n na n sõng Wẽnnaam dĩinã Wallahi. T'a Firaun paam yãnde. Saoodgo. Neb nins sẽn da kaoog n tũuda Firauna yaa neb ka tɛkde la rab bʋg la pagã rɩk yaa pagã yɛɛla a Firauna t'a ratame tɩ b maan concours de danse concours de danse rogã pʋgẽ maama Asiya ne fo a Firaun menga tɩ d sao ned ning sẽn tõog n sao n yɩɩgɛ bɩ d bãngɛ la a Firaun yet tɩ sã ne saoogã yẽ pa na n tõog saoogã ye la pagã yet wallahi sã n mikame tɩ f naamã yaa sɩda tɩ mam sẽn be fo nugẽ wã mam pa zãmbd fo laylay d sao maan concours de danse la a Firaun sok pagã la d sã n maan concours de danse tɩ mik tɩ yaa maam n sao n yɩɩgɛ wall maa fo pagã n sao n yɩɩgɛ kupa na n yɛ bõe la pagã yɛɛle tɩ kupa mam dat tɩ kupa yɛɛ soaba fo sã n sao n yɩɩg maam tɩ mam pa tõog saoogã Firauna fo na n yia zãma wã sʋka mam sã n sao n yɩɩ nebã mam na n yia zãma wã sʋka tɩ nebã gɛsma na n yãkam fũtã tɩ nebã yãmb pʋla sẽn yaa soaba Firauna sã n mikame tɩ maamã pagã n sao n yɩɩg fo a Firauna fo me na n pidga fũtã n yi tɩ zãma wã yã fo. Allahu akbar. Neb ning sẽn be roog pʋgẽ yẽ me sẽn yũndẽ wã. Saoodgo. A Firaun pagã me a Firaun sẽn yaa soaba a pol pa sõma la yẽ na n maana wãn tɩ nebã tõog n bãng tɩ yã wã pa wẽnde. Sige. T'a na n dɩk pla kãnga. Naam. Tɩ b na pa saoog la pagã sẽn na n sao wɛ. Naam. Wẽnnaam dĩinã la rat n sõnga. Wallahi. Tɩ saoogã sɩng roogã pʋgẽ. Naam. Tɩ b be ne taaba Firaoon me modgdẽ sẽn na yɩl n tẽem na yiisa mosʋk. Allahu akbar. Bala yãoog pa sõma. Naam. A pend ya kaooga. Tɩ pagã tar n t'a Firaoon tare. Naam. Tɩ tʋʋlgã wa sĩigdi. Ayi a Firaoon wa n kongame. Naam. Pagã saoogã yɩɩga Firaoona. A la pagã yɛɛla Firaoona. Naam. Burkĩnsã n yeta n yet tɩ wã t'a na n maaname. Lɛɛ t'a pa maane a pa na n maane. Naam. Yãmb n são burkĩn-kãnga. Allahu akbar. Firaoona. Aha. Alkaoor ning sẽn be ne taab sʋka. Naam. Piid futã tẽo kiloote. Naam. N yi zãma sʋk tɩ b ges fo. Aha. Tɩ mam saoogã n yɩɩga. Allahu akbar. T'a Firaoon suri. Naam. La a pagã yet alkaoola pids alkaoola n kõma. T'a Firaoon yik n piid futã. Naam. N bas kiloote. Naam. Ne yãoogã yen ye. Allahu akbar. N na n yi zãma ning sẽn baoonda tɩ wẽnda. Neb ka tɛka. Allahu akbar. A Firaoon sẽn yɩ pʋɩ. Naam. Yet nebã wa la ilaha. Ah! Subhanallah. Sã n yã wẽndi. Naam. Wẽnd na yaa n yɩ kod-kod woto. Pend ne kaoog tɩ yãoogã ne gudgud woto. Naam. Bõ fãa yil kɛpɩ zoɛɛme n zãaga Firaoon mosã. Naam. N bãng tɩ pa wẽnde. Allahu Pagã akbar. tʋls ninga sẽn lata pidame. Wẽnna baasd neere. Amin. A rel rabra sãam bɛdmã. Mm. D rek rab sõng ninga. Naam. Wẽnnaam sã n saka sẽn na yel n tɩ lislaangã paam n kẽng taoorẽ. Allahu akbar. Sayam bɩ aha. الثامن. A nin soaba. Naam. المرأة التي لا تمنع زوجها من الفراش. Yaa pag ning sẽn pa gɩdgda sɩdã. Naam. Pɩgãagẽ pʋgẽ-kãngã pẽe ne Wẽnnaam yolsga. Naam. N pẽ ne Wẽnnaam arzẽna. Allahu akbar. Pag ning sẽn pa gɩdgda menga. Ah. A sɩda pɩgãagẽ. Naam. Fo sẽn wʋm manda rũndã tɛka sã n mik tɩ f ra gɩdgda fo menga. Naam. N yɩ tɩ f sɩda pɩgãagẽ. Aha. Tukbã kũmbus rɩla rũndã. Naam. T'a pẽnegd fa ne Wẽnnaam kãabgɔ. Pa sõma ye. Ayi. Pagb nins sẽn fur lam sẽn gomd ne wã. Aha. Gom kãensã fãa gil kɛpɩ sẽn gomda. Naam. Yel-sõmd sã n bɩ a pʋgẽ. Aha. Yaa pagb nins sẽn be fur pʋgẽ wa dɛ. Naam. Sẽn tʋg n yẽdg yoodmã ne a yẽgr fãa gil kɛpɩ wa rɩgl f zak n tar n yaooda. Ah. Yẽ soaba baa f sã n yĩgem sɩdã yĩnga. Naam. Yel-sõmd baa fãa ka a pʋgẽ sã n pa bugu. Allahu akbar. Yɛla fãa tara a zĩiga. Naam. Na baasd neerɛ. Amin. A Naam. dẽl yaa pag ninga Aha. sẽn maan wãna Naam. sẽn pa gɩdgda meng n yɩ sɩdã pĩgãaga. Allahu akbar. Pagb kẽerb dãmb fda sɩdba rota pʋsẽ. Naam. Ra Hollande n kõma. Tus pisi bazẽ wã n kõma. Naam. Tus piila nu bazẽ wã n kõma. Tɩ f yet tʋʋmã pa kẽngde. Naam. A kom yẽme sẽn ne tɩ fo me ninga na n pĩnda. Aha. A ba mik ligda ka bao. Naam. Rõndã yã f sã n pa ra fũngã n kõmaam. Ah. M na wilg tɩ f bãngẽ. Asika. Pa wilg zẽnga a pa na n pãb f kɔa. Ayi. F pa yeelame tɩ f tuubame n dɩk alkaoole tɩ f pa yoode f pa zuud la. Naam. F pa na n yo. Na n sɩbg fam hat tɩ f bãngẽ. Allahu akbar. Pĩnda Naam. rao ne pagã sã n zab tɩ sã n zabe. Naam. Rao bɩ a bee ne n gẽeda t'a pa rɩtɩ. Naam. Rao sã n pa rɩtɩ n sãamda pagã sũuri. Wallahi. Sãamda sũur dɛ. Baa na n bõosa neba. Naam. Tɩ a sõng tɩ m nem sɩda zabame. Rasmã tã rũndã. Naam. Ra pa sak n dɩ mam deeb lɛɛlɛ. Allahu akbar. Pagã meng pa tõe n dɩ. A tõe n moe me n kõ kombã. Naam. La pagã meng pa tõe n dɩ. Pa rũndã dɛ. Ayi. Y sã n zabe. Aha. Rɩf sagb sõma. Naam. La fõ b f mui dɛ. Sã n pa rɩ. Naam. Fo sã n wʋs n gẽ yet tɩ fo pa na n dɩ tɩ fo le pagã n zabe. Naam. Koma n kʋʋd fo. Sabadogo. A tiga ni. A tiga ni. Naam. Wẽnnaam yĩngã na n yebg n dɛɛlɛ pʋ-to-rɩɩb f nifẽ. Naam. Tɩ f bãnge. Allahu akbar. A Naam. A sũurã pa sãamde. Rɩ pa zemsdɛ. Naam. Pag ning sẽn pa gɩdgda sɩd pĩgãagẽ. Aha. Goam la sẽn gomda. Naam. Na n sɩbga ra wa dɛ. Aha. Yaa pĩgãagã wala n dat n sɩbgã wala ka pa na n pãba wɛ. Naam. Yʋngã sã n kẽ. Kõmba naasã kõmba nu. Naam. Gĩnd la a tʋgd n da raag wã. N wa tẽo. Naam. Tɩ kẽ kõmba nuo sʋka. Aha. N gãya. Sigay. Tɩ f lamse. Naam. Semenne. Aha. Yaa pa moẽ. Rasem piiga. Naam. Yaa pa moẽ. Fo moa mak n kong yẽng sʋk ning tɩ f na n lams ne tɩ kõmb yẽng sʋk. Naam. Fo sẽn yɛɛ gare. Yaa walla woto tɩ kõmba lagm yik sõe. Sõe. Nel puudgi. Bao zĩig solge. Naam. A? Naam. La a yẽka. A pʋg-sõng pa wãnd wãnda dɛ. Ayi. Pʋg-sõng zʋg sã n wa yaa wãnda. Ah. Fo zãra ne Wẽnnaam yolsgã. Wallahi. Zãra ne Wẽnnaam arzẽna. Naam. Wẽnna baasd neerã. Amin. Bao yãng noor pa pagd ye. Sɩr. Na n paga bao yãng noor la f kẽng ne. Saam la wẽnna baasd neere. Rɩl ne maudu ning sẽn be zʋg ning sẽn pẽnegd pagã ne Wẽnnaam yʋlsga ne Wẽnnaam arzẽna yaa zʋgã nii sõda rɩla n sa rɩl d na n pʋʋsa taaba zĩnd laafɩ Wẽnna yikd laafɩ lislaamdã sẽn tõog n paam bũmb ninga y karen-biiga Mohamad Sawadg nengẽ sẽn yaa koeesa yiibu Wẽnnaam della pʋgẽ n taas la woto. Wẽnna kõda yel-sõma Wẽnna yaafd fãa gilli n tara tʋlsem tɩ segd ne Wẽnnaam ne a tʋm-tʋʋm rella Wẽnna pids n kõdo tʋlsem sã n wa be ned n pa segd ne Wẽnnaam ne a tʋm-tʋʋm rella ya rabbi Wẽnna toeemde la tɩ a nia sõmse Wẽnna zãagd ned sẽn zote dũni yãnda Wẽnna zãag nedɔ laasr yãnda Wẽnna zãag nedɔ wã yaa jamiyatu ansarudin islamiya b karen-biig ninga b sẽn yãkɛ n naag ne b président namba vice président namba tagsdame tɩ b fãa gill ka tɩ bɛɛka sullame a daga noorã paka hão fo yaa paga wa fo yaa rawa wa bibilfu wa nin-kẽemã wa fo sẽn dat nagem ninga rɩ la f da togs f ka wa dɛ pa fũta la yelle yaa sũur la sẽn gomda motɛɛra ya wãnto tʋʋmda ya beene sẽn pa reegd ned ninga yaa zʋg wẽng soaba sullame pa sul-kãngã dɛ lislaamda sẽn dat bũmb ninga alkawla yoba yẽ yaa waziba ne ned wo ned sẽn na n kɩ ye t'a rɩk alkawl kãensã dɛ fo sã n dɩk alkawla yooba n yet fo pa na n kẽ ansaarã pʋgẽ ye yell ka ba ye tɩ m f lislaam tʋʋma la f sã n yet tɩ f na n dɩka responsabilité nabiyaa Mohamad sũnnam nins sẽn kao n loɛa tɩ d naag taab n zẽka n togs Wẽnnaam sɩdã wa tɩ d yẽbg n naag taab mosã n dɩk rãn-faoor n kẽngd dĩin tʋʋma wa zu-kãensã maan da wagdg saka fãa gilli tagsdame tɩ yongd ra bɩ Dar Salam yongd ra bɩ Dar Salam tɩlgr yirã koe Wẽnna baasd neerã tɩ yaa waazu la d ra maand beene wagdg limam kãsengã tẽngã Alhaji Ibrahim Konda bãmba bayiri Wẽnna baasd neerã tʋʋm kãngã tʋmda zĩig fãa gill kɛpɛ sã n dat wa zuwa tɩ yaa fur tɩ yaa zulukri fo yaa n dɩ contact ne organisateur namba yet fo rat n tɩ fo maan waazu fo nengẽ yaa fo village wã wo yaa wagd ka wo fo sẽn dat tɩ fo maan waazu wã wakat ninga wẽnd sã n sak b watame ligd pa yaoodã pʋgẽ pa yet fo maan rɩ namb lagm n ka tɛka n wa n tɩ b rɩ pa baood rɩlla sã n na n déplace n kẽng f village wã me yiib-yiibã tõnd n yãkde n naag taab n lʋɩ mobile wala maan transport n kẽng n tʋg maan waazu wã la d lebg n wa fo sã n data m mabirã wa mabi-poko dag noor paka bɛ wa tɩ naag taaba n tʋm n baood dũniyã la d baood laasrã tɩ bũmb ninga d sẽn bɩ a pʋgẽ wã ye n bõe yẽ tɩ pʋʋsg n ka ba koe pa yet no-loeer n ka ba dɛ la wallahi limaangã la zʋg-sõngã ka ba ye pʋʋsg ning sẽn be bã sã n mikname tɩ nebã zʋg-sõngã taanda niveau kãngã. Ya wẽnd sẽn yel kʋraarã pʋga tɩ yaa ayuhannas ya yãmb nebã wã pa neb nins sẽn kobsd ne wẽnda la wẽnd yɛɛle dɛ bal zĩig ninga wẽnd yɛtame yaa ayuhallazina amanu ya yãmba neb nins sẽn kobsd ne wẽnda wakat kãngã b sã n yaa yaooda fo pa paas rɩlla pʋgẽ fo sã n yaa wagd rɛ fo pa paas rɩlla pʋgẽ fo sã n yaa tẽn-kãn wẽed b sẽn yet yaa ayuhallazina amanu neb nins sẽn kobsd ne wẽnda tẽn-kãn wẽed pa be rɩlla pʋgẽ la wãnda fo yaa wagdro fo yaa tẽn-kãn wẽedo fo yaa munafɩɩko n yaa mu-zab-zabo n yaa mens loto n yaa por dɩ-tõmdo por dɩ-sõodo ba def tẽod wo mikame tɩ f yaa debagdɛɛr yaynd wo y fãa gill kɛpɩ yaa ayuhallazina amanu neera kaoosdbã fãa ya ayuhannas ya yãmba neba sẽn pa rũng bal n pa be wã pʋgẽ wẽnde yeelame ya yãmba neba wẽnda ya nebã wayame ya bõe la y rata Wẽnnaam na n yɛɛla a koɛɛga. Naam. Allazi khalaqakum min nafsin wahida. Sige. Zoe wẽnde. Naam. Y soabã. Aha. Zoe y soabã. Naam. Soab ning b sẽn pees n zoatẽ wã pa yẽde. Ayi. Tẽn-kugr ninga b sẽn tʋg n dɩk tãngã zug n wa regele. Aha. N yõgd noor sẽn kʋʋdã zugu. Ah. N lebg n yãensd kugrã foo neb sẽn dɩka tãngã zugã. Aha. Pa tẽn-kug-kãngã ye. Ayi. Fo sẽn tʋg n kɛ tɩɩgã n lubi. Naam. N pees raoog ninga. Aha. N yãk bĩnsa a pʋgẽ. N pees raoogã. Naam. N yãk ninga. Aha. N yãk yõore. Naam. La f yãk naowã. Mm. N yãk nusi. Aha. Peesgã wankat meng tɩ fo mengã kɩlled n get t'a sã n yaa kegre. Naam. Bɩ.